Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita bersyukur dapat jumpa kembali bersama kawan-kawan Ummahat di pembelajaran kitab Sharaf Kaifa Tutqinu Sarfa. Kemarin kita sudah masuk pasal yang keempat, materinya tentang al-masdar. Al-masdar dalam bahasa kita itu kata dasar. Al-masdar. Dia kelompok isim. Pengertiannya masdar itu isim ya. Bagian dari isim yang menunjukkan atas hadas, kejadian terbebas dari waktu. Tidak ada kaitannya dengan waktu. Itu yang membedakannya dengan fi'il. Ismun yadullu 'alal hadasi mujarradun minaz zaman. Isim dia. Kalau isim bisa ditanwin, dirafa, dinasab, dan dijar. Kandungannya ada kejadian. Namun yang membedakannya dengan fi'il, dia tidak ada kandungan masa atau zaman. Kalau fi'il ada kandungan masa atau zaman. Fi'il madhi, mudhari', amr. Kalau masdar enggak. Kemudian kemarin kita bahas yang pertama, bagian pertama, masdar dari fi'il sulasi. Masadirul fi'il sulasi. Secara umum, masdar fi'il sulasi itu qiyas. Sifatnya ghairu qiyasin. Ghairu qiyas. Tidak ada qiyas tertentu. Tidak ada wazan tertentu. Cuma sebagian saja yang sering muncul. Karena standarnya kita mendengar langsung dari orang Arab atau merujuk ke kamus-kamus. Sama'iyun artinya. Kebanyakannya sama'i, cuma sebagian yang bisa dikumpulkan beberapa wazannya. Salah satunya kemarin, yang pertama wazan fa'lun. Syamsi fa'lun. Contohnya bisa berikan masdar fi'il sulasi dengan wazan fa'lun. Yang paling banyak dia muncul. Contohnya apa, Sa'bun, marah. Sa'bun. Bukan marah, sa'bun sulit. Sulit, Nam. Tapi dia fi'ilnya muta'addi. Sa'bun bukan ya. Dia sifat Bukan. musyabbah. Beda. Bukan sa'bun. Sa'bun itu sifat musyabbah. Fi'ilnya fi'il muta'addi. Ya, Ustaz. Fi'il yang butuh objek. Yang tiga, sahuna, Ustaz. Menolong, memukul, membuka. Fi'il Membuka, muta'addi. fatah, fatun. Fi'ilnya muta'addi. Contohnya dari fi'il madhi fataha menjadi Fathun. fathun, fa'lun, nasara, Nasrun. daraba. Dorbun. Itu semua fi'il muta'addi. Ya, Om? Nah, Ustaz. Fi'il muta'addi. Contoh dalam ayatnya surah Al-Fatih. Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Inna fatahna laka fatham mubina. Ini ya, fathan. Ya kan? Wazannya Fa'lan. fa'lan. Syukran. Syamsi bagus. Apa tadi? Muhafsah yang kedua kemarin wazannya fa'alun. Fa'alun. Juga dari Fi'il lazim. Dari fi'il lazim. Nah, di sini fi'ilnya lazim, bukan muta'addi. Yang di kasroh ain fi'ilnya. Ain fi'ilnya. Contohnya apa, Om? Fa'alun. Fa'alun arijan. Dari fi'il arija. Arija menjadi arija jadi arojan. Arajan. Marido Marido jadi maridon. Ulangi.
Marido jadi maridon. Marodan. Astagfirullah fa'alun. Marodan. Maradon. Kalau ketika marfu, Marodon. Marodun. maradun. Contoh Marodun. ayat. Contoh ini ayatnya. Fi qulubihim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Walahum adzabun alim. Ya, maradun dan maradun itu masdar. Ini marodun jadi marodon. Maridun. Dari fi'il Marodun madinya. penyakit. Fi'il madinya marido. Nah, Marodo. Marido. Kalau marodun ini marodun dan marodon. Marodun. Maradun. Ini berarti semuanya master ya Ustadz ya? Marodun sama marodon. Sama bedanya ketika maradun marfu Beda. dia. Marfu yang marodon mansub. Ulun bihi. Maf'ul. Karena maradun mubtada muakhar di sini. Fiilnya sama, marido. Marido. Contoh lain, fariha. Fariha ya perahu. Farohun. Gitu farohun. Ta'iba. Ta'iba, ta'abun. Ta'abun, ta'ab. Itu ya, kemarin. Kalau suka ta'ban gitu Ustadz, istilahnya gimana? Ta'ban gitu ya? Ta'ban, dia kalau nggak salah sifat musyabbah. Bismil fa'il. Kaslan. Kaslan. Oh, nama Ustadz. Sifat yang menyerupai musyabbah. Nah. Kaslan, fa'lan, ghadban. Oh, nah. Sifat musyabbah ya. Kalau masdarnya ta'abun. Ta'abun. Bukan Ustaz. Kemarin juga kita bahas wazan fu'ulun umukardina. Fu'ul. Fu'ulun. Contohnya apa? Fu'ulun. Bentar. Banyak Ustaz. Julusun. Dari fi'il-fi'il yang muta'al. Lazim. Jalasa julusun. Sajada Sujudun. Sujudun. Raka'a Ruku'un. kharaja. Khurujun. Contoh ayatnya kemarin. Alladzina yadhkuruna Allaha. Allah Ta'ala alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Qu'ud dari fi'il madinya lazim. Qa'ada. Yaq'udu. Qu'udan. Ya kan, Om? Ya. Syukran. Karlina. Apa Ustaz? Kemudian kemarin wazan fu'ulatun. Fa'lun. Ummu Syamsi. Fu'ulatun. Nama tadi. Kemarin wazan fu'ulatun. Fu'ulatun. Atau fu'alun. Fa'alatun. Menunjukkan apa ini? Dua wazan ini? Menunjukkan kepada sifat. Fi'il lazim. Dari fi'il lazim, Om. Nah. Contohnya apa? Fu'ulatun. Contohnya yang tadi mudah, misalnya sahula, suhulatun. Bagus. Suhulatun. Sa'uba, su'ubatun. Bukan sa'abun. Sa'abun itu sifat dia, sifat musyabbah. Musyabbah bismil fa'il. Kalau masdarnya su'ubatun. Su'ubatun.
Yang fa'alatun juga dari fi'il lazim. Contohnya Contohnya, misalnya, syaju'ah. sajua, berani, saja'atun, Nah, keberanian. keberanian. Dan syaja'ah. Syaja'atun. Syukran. Apa Nah, nasari? Syamsi. Kemudian Ummu Hafsa untuk dua wazan. Di sini kemarin disebutkan untuk fiil-fiil yang mu'tal Al ajwaf ada dua al-fi'lu wazan. al-fi'lu Ya, sulasiyu mu'talul ain masdaruhu ala fa'lun au fi'alun. nah, fiil-fiil yang mu'tal ain, Fi'il yang mu'tal ain masdarnya fa'lun atau fi'alun. contohnya sama, Oke. Soma, sauman au siyamun. wazannya kalau saumun fa'lun, Oh, ay, nam. Sauman. kalau kalau siyaman berarti Kalau siaman. wazannya Fi'alan. fi'alan. Qoma, Koma, kauman au qiyaman. hmm, nama, Nama, nauman au niyaman. nah, itu untuk fiil mu'tal ain atau ajwaf Al ain ajwab. atau ajwaf. Ajwab. Hmm. Contoh ayatnya kemarin walladzina yabituna Walladzina yabit walladzina yabituna li rabbihim sujjadaw wa qiyama. Qiyam. qiyaman. Wazannya fi'alan Yamin. Fi'alan. Biqoma ya. dari qama. Qoma. Qama Kumu qauman au yaqumu, qiyaman. qama yaqumu qiyaman. Qiyaman. Qiyamul lail, Enam ya kan? qiyamul lail. Qiyamul lail enam. Qiyam. Muhafsa barakallahu. Syukran Ustaz. Kemarin juga mukarrinah, wazan berikutnya fa'ala. Fa'alanun, fa'alanu. Sahih tanwin kan Oh, fa'alanun, Fa'alanun menunjukkan apa ini? fa'alanun. Kandungannya ada kandungan goncangan atau getaran. Getaran ya, fa'alanun. Contohnya apa? Apa ya? Suara Bukan suara, getaran. getaran. Hmm. Kemarin tuh gola, dari kata gola. Gola, gola, gola. Ah, Golanun, Gola ya. golayanun. Fada Pado, padayanun, ya. padoyanun. Bukan fada, faya. Ah, paya, paya, don, paya donun, paya Jadi donun. alifnya itu alifnya asalnya ya. Dari mana kita tahu ya? Dari mudhari. Fada. Pado, ya, pidu, Mm-mm. ya, ya, Fada ya pidu. fidu. Ketika master muncul lagi menjadi Payodanu, fayada panjang. payadonun, Mm. Ala wazan fa'alanun. paalanun, Ghanayanun fayadanun. Tara, tara, yatim. Toro, to, ah, toroya, tara yatir. toroyanun, Tara yatiru. Toya gitu jadi. toya, toyaronun, toyaronun. Sahih. Tayaranun. Tayaranun. Jala yajulu. Ja- Jayalanun, Jala yaju. Wow. Bukan ya. Jawa, Jawalanun, Jawalanun. Sahih.
Naam tak? Kembali. Hmm. As-sabi'u. Hafsah hadirah. Naam Ustaz. Bismillah. Setuju ya? Sambung ya. Iya, naam. Naam. Aglabul af'alil alidallati ala sautin, yang menunjukkan suara, masdarnya ala wazni Aglabu kebanyakan. aglabu 6. Kebanyakan fiil yang menunjukkan atas suara, masdarnya dengan wazan Fu'alun. fu'alun, fu'alun au fa'ilun. Nah, ini wazannya fu'alun Fu'alun au atau fa'ilun. fa'ilun. Kandungannya ada suara. Ini suaranya. Suara manusia, suara hewan. Hmm. Contohnya awa. Awa, masdarnya wa'an. Awa, Suara apa tuh? Awa wa'an. ya'wi. Awa ya'wi. Apa ringkik, Ustaz? Apa? Suara nong-nongan anjing. Oh, ya. Naung, lolong. Nong-nongan anjing. Kita di kamus ya. Nah, Dari maudinya awa, mudorenya awa ya'wi. ya'wi, fi'il mu'tal. Lafif. Lafif muhafsah. Tapi makrun. Makrun. Awa ya. Salak. Oh ya. Awa. Tadi adanya au, Awa ini. Awa. Ini awa. Wa, Fi'il nah, sini. awa ya'wi. Nam awa ya'wi wa'an. Ayan Oh, al-qalbul. tuh. Menyalak, Uwaan. anjing menyalak. Oh, menyalak. Ini Menyalak nyalakan anjing. berarti itu menggonggong, Ustaz ya? Ya, gonggongan. Gonggongan. Gonggongan Suara ya. kan? 6. Uwaan. Gonggongan. Uwaan. Wazannya berarti Wa'an. Fu'alun. Uwaan. Uwaan. Wa'alun. Kemudian Uh, za'ara. Za'aro, jadinya ya masdar fa'ilun. Zairun. Zairan. Suara apa sih? Wazannya Za'ar. Soalnya fa'ilun. Fa'ilun. Za'ara. Auman. Auman Aum. singa. Suara Berarti singa. harimau mengaum. Harimau. Aum. Za'ara. Dari Auman. maudinya. Za'aro. Auman singa. Raum. Zai. Ya, maaf. Za'ara yaz'aru. Za'aro yaz'aru za'ron au za'irun. Ya, itu maksud Zair. Suara auman. Zairun. Suara auman. Mengaum. Nah, suara auman. Za'ara yaz'aru ngaum. Meraung. Meraung. Kemudian Suara semua ini. dengan suara kandungannya.
Saraha. Soroha surohon. Surahan. Surohon. Surohon. Wazannya. Wajahnya fu'alun. Saraha berteriak, menjerit. Saraha. Menjerit. Sarah. Ada kandungan suara kan? Sarah. Surah. Menjerit. Berteriak, menjerit. Berteriak, menjerit. Sarah. Naam. Saraha berteriak. Saraha yasruhu. Suroho yasruhu surohon. Au sorihon. No, sorihon. Apa ngilun. Berteriak meminta pertolongan. Kemudian nahaqa. Nahako. Nahako nahiqon. Wazannya Fa'ilun. nahaqa ringkikan. Keledai. Oh, ini yang baru ringkikan. Ringkikan keledai. Nahaqa. Kemudian nahiqa madunya. Dari nahiqa dia. Nahako. Nahiqal himaru. Nahiqol himaru. Keledai himar berteriak bersuara keras. Nahiqol himaru. Nahiq suaranya nahiq. Nahiq suaranya. Nahkun, nahakun, nahiqun. Naam. Fa'ilun. Saga. Sago al-masdaru sugo'an. Wazannya fu'alan. Fu'alun. Saga embikan. Embikan suara kambing. Saga. Ringkik suara kambing. Apa? Mengembek gitu, Ustaz? Embikan. Embikan kan? Embik, iya. Embek gitu kan? Iya. Ada saga. Embek suara kambing ya. Pokoknya sago suara kambing. Gitu. Bukan. Safa. Safa. Kambing. Saga yasru. Ini saga. Sago yasu sugoan kambing mengembik sugoan sugoun. Bukan suara kambing. Asyatu kambing. Sahala. Sohala sahilan. Sama suara ringkikan Kambing. kuda. Oh, yang sahilan ringkikan kuda. Yang nahako kuda. ini suara keras, ini ringkikan. Kita lihat ya di layar. Sahih. Sahil al-khail itu.
Sahilal khayli. Nah, Ringkikan. sahilal khayli. Ringkikan. Kalb, anjing. Yang ini sebelumnya kilab, serigala. Ringkikan gitu ya. Apa Ustaz, suaranya hilang timbul? Al-Khail artinya kuda. Oh, yang al-khayl. Ringkikan Nah, kuda. ringkikan kuda. Na'aba. Na'aba. Suara gagak. Apa menggaok? Na'aba. Kita lihat na'aba. Na'aba apa? Ini suara hewan apa? Suara apa menggaok? Menggaok. Suara apa? Apa? Tahu. Ain. Non ain ba. Na'aba. Na'aba yang berbunyi. Na'aba itu. Gagak, na'am. Na'abal ghurab. Suara gagak. Ini suara gagak. Owak gitu ya. Suara gagak. Na'abal ghurabu. Na'abal gurobu gagak berbunyi. Masdarnya nu'a. Nu'abun. Amin. Nu'abun. Kharra. Khorro. Apalagi ini khorro. Masdarnya Masdarnya khoriron. khariran. Kharir. Apa gemercik. Ini semacam suara Ngorok. daun. Apa berdesir. Bukan. Bersirat. Khorro. Jatuh rebah ini ya khorro ya khiru khoriron. Jatuh gugur rubuh. Itu ya suara gemuruh ya. Apa? Kalau khorol ma'u gemercik air. Banyak banget artinya tergantung kata yang berdampingan dengannya. Khoron na'imu mendengkur. Mendengkur. Hafsah punya kamusnya? Enggak, di HP, kamus HP Ustad. Ada ya? Kamus HP. Allah, berarti cepat. Iya, kamus. Khara artinya apa? Khoro ya khoro jatuh, gugur atau rubuh. Berarti suara runtuhan. Jatuh rebah. Suara runtuhan berarti ya. Khara. Suara yang roboh gitu ya, suara robohan. Suara runtuhan. Nah, suara runtuhan mungkin. Atau ini beda maknanya? Beda khorirun. Khorirul ma. Khorir ma berarti suara gemercik air. Ya. Ini khorona imun mendengkur. Jadi ada kharatun ya khiru. Tapi kalau khoro ya khiru jatuh rebah rirun. Gemercik air kan. Kalau khorol ma'u khorir gemercik air jadi itu ya. Gemercik air khorol ma'u. Nabaha. Nabaha. Apa nabaha?
Nubah, masdarnya apa? Nubahun, masdarnya nubahun. Gonggongan juga. Oh, Nubahul gonggongan juga. qalbi. Ini om. Oh iya, menyalak gonggongan. Yati Gonggongan. tasma'u. Ya fil qaryati tasma'u nubahal kilabil. Oh, nubahal. Nubahul. Kamu akan mendengar Kamu di kampungku kamu akan mendengar suara lolongan suara suara lolongan anjing. Nubah. lolongan aja. Nubah. Fu'al. Lolongan. Zafara. Zafaro, zafiron. Zafara. Artinya apa zafara tuh? Zafaro. Nubah. Menghembuskan, mengeluarkan nafas makanan. Api Hembusan ya. terdengar suara nyalanya berbunyi hembusan. Ustaz. Mengeluarkan napas panjang apa? Suara nafas panjang berarti. Zafiran. Zafiron. Berikutnya khara. Dengkuran ya. Dengkuran. Khoro. Masdarnya huwa. Khoro ya khuru. Huwaron. Fu'alan wazan. Haffa. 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 Hafifan. Haffa. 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 Suara telapak kaki itu kayak berjalan. Oh, suara telapak kaki berjalan. Suara telapak kaki berjalan. Suara langkah gitu ya Ustaz ya? Langkah. Dobaha. Dobaha. Dobahun. Dubah. Dubah. Dobah. Hadala sambung. Hadala hadilan. Maka'a. Maka'a mukaan. Anna. Ini anna anian. Aninan. Aninan nama aninan. Suara Ini rintihan. baka. Masuk. Oh, anak itu suara rintihan. Baka bukaan. Yang baka yabki Ustaz. Baka yabki menangis. Bukan berarti Nangis. suara ketika Buka menangis. suara tangisan. Suara tangisan. Bukaan. Hadala hadilan. Bukaan, kata bukaan ya. Bukaan. Masya Allah. Suaranya banyak. Banyak maksudnya. Suara aja banyak. Masya Allah. Bakat tiflu minal ju'i. Anak kecil itu menangis dikarenakan lapar. Masya Allah. Masdarnya bukaun. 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 Ya kan Om? Nah, Ustaz. Najah. Ada lehernya ya? Putus ya? Putus Ustaz. Hang dia. Baka ya bukaan. Bukaan. Contoh dalam ayat.
Qala ta'ala. Qala ta'ala wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'aw wa tasdiyah. Dan tidaklah salat mereka di Dan sisi tidaklah bait salat mereka di sisi rumah itu melainkan mukaan sekedar suara apa? mukaan dia semacam tepukan tepukan Oh, tepukan tasdiyah. Sekedar tepukan dan siulan. siulan. Oh, tasdiyah ini siulan. Kita lihat ya, surat Hmm. Al-Anfal Al-Anfal ya. Hamstuwatitun Asalasun. Hmm, Al-Anfal 30 ya. Heeh. Al-Anfal ayat 30 kita lihat. Hamstu. Orang-orang musyrik Quraisy sebelum Siulan dimasukkan ke Hijriah, tepukan. mereka menutup Oh menutup iya, aurat. ya bersiul. Hmm. Hmm. Al-Anfal 260 ayat 30. Ini bunyi suara. Tiga lima. Masa. Siulan. 35. Bukan tuh siulan. Permukaan siulan. Padahal ya, wa makana Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'aw wa tasdiyah. Fadzuqul azaba bima kuntum takfurun. sembahyang mereka Sembahyang mereka di sekitar Baitullah itu lain tidak hanyalah siulan dan tepukan tangan. Maka jadi rasakanlah azab disebabkan kekafiranmu. mukaan Yang siulan. mukaan siulan. Wazannya Fu'alun. menunjukkan suara kan? Suara siulan. Siulan, mukaan siulan. Dari madinya apa? Maka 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 itu hamzah asalnya huruf illat. onam. Jadi Maka yamki atau maka yamku? maka yang kayak baka gitu. Cuman ini bukan ini kan. Maka Maka di hamzah munqalibah perubahan. perubahan. Maka ya. Amin.
Kapan suaranya hilang, Ustaz? Ntar Om. Saya cari maka. Maka. Pemakaan. Makaan. Makaun. Maka ya. Maka'a. Nah, Ustaz. Tapi dia hamzah asli. Enggak ada hamzah asli ya. Maka'a. Makasa. Makanya. Oh. Ilmu. Kemukaan. Maknun. Tuh, maka yang ku nih. Ini maaf. Nakis waw. Maka yamku mukaan au makwan. Bersiul dengan mulutnya. Maka yang ku. Berarti hamzanya perubahan dari apa tuh? Hamzah wawu, dari wawu. Dari waw, betul. Mukawun. Maka yamku, ya makawun. Asalnya. Perubahan dari wawu. Syukran Ustaz, jazakallahu khairan Ustaz. Sama Om. Mungkin satu wazan Om, udah hampir zuhur. Mohon maaf, sampai sini jumpa kita Om. Jumpa lagi besok insyaallah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Om Halim, afwan Om Halim. Jumpa lagi besok insyaallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz, jazakallahu khairan wa barakallahu fiik. Barakallahu.